Ma kha kha Pew Research ti bantuk hi ka statistic nih pakhat ma support hna lo ma chim kha khi a dik lomi thil si ma pawl kha. Cun a pathumnak ah immigration speech a pek hna i Arizona ah kan hnu ah khan a pek hna i zeithla chim ti si ahcun black hika i minak pawl sinah kha policy a zuar duh caah refugee pawl nih minak pawl sin i rian vialte khan cu dih hna tiah claim a tuah. Refugee cu tlawmte kan si hna. Hika i a um i kum khat ah lutmi khi 70 80 lawng kan si hna. I kha bantuk president pupa pakhat pi nih kha tluk ti an chimmi kha cu tlum tein khi a vat ve deuh rua ti khi ka ruah. E Democrat lei kan zoh si ahcun ka defend mi si lem lo nain zeithla si ti si ahcun very system timi a um ko. Ṭha te solid taktak in Department of Homeland Security nih an ngei ciami a um. Mah kha kha review tuah hna uan ti ahcun very reasonable si. Okay. Sihmanhsehlaw anmah ram i anmah miphun hi cu kan lutter lai lo timi khi cu tlawmte a luan. Okay, sia cun kha kha topic zawn kha sau ngai kan kal i atu kha Dr. Hremang na kun thir maw? Si si. Ka hin sangbawi kha biachim lo nak biachimnak kan pek lo nak sau pa i kha kong ah chim na duh ve maw nang na duh lem lo cun ka Kei cu Donald Trump nih khiti ti a chimmi khi policy a pakhat na ser la ti kha cu a dang pawl bantuk khan ka zumh ve ko. Sihmanhsehlaw kan nih mipem caah US bantuk a ṭihnung bikmi cu mipi nih a kan nautet dingmi kha si ko. Nifatin kan tlonlennak ah kan vun ai dang, kan sam ai dang. Mah khakha a hmang lomi nih khan Donald Trump ruangah an hmang in an kan nehsawh la lo. Sihmanhsehlaw a rak hmang ciami pawl kha Donald Trump nih environment ṭha tuk a pek hna. A kan nehsawh dan kha hiti ti nifatin kan umnak ah upadi in si loin a leng in a kan phih khawh tuk la ti kha Donald Trump a kai cun ka ruah. Cucaah cun mah kha ca khan immigrant pakhat dirhmun in ka van duh lo ngai nak te ka van langhter ve. Okay, kan lawm Sangbawi. Si kan Dr. Hremang donghnak si lai hi i policy kong ah Dr. Hremang min pakhat caan ka pek ta lai. Tu frang ah tui kan simi kha refugee issue lawng salon racial discrimination thu kan sim tikah toi dik address duh mi si. Kan kan tui refugee thu Donald Trump address thami kha illegal migrant 12 13 million umi pawl kha serious da lak mi si. Cun drugs le crime rate kan zoh sile cu southern border khi open a si tikah 12 million ra tiah drugs an phur timi cu zohhmanh an el thei lo ding. Tuya border security pawl khan Donald Trump an ṭannak khi ziang tile security tight kan tul timi cu fiang tein sim si. Drugs pawl ti la leihnuai leilai in an ra timi cu fiang te kan theimi si. Khi pawl khi cun gang class tu Spanish gang hi US cun one of the strongest a cak bik an si mo. Pakhat an si tikah Mexico an tlan cu tikah cun crime pawl kha tampi issue real issue taktak a um mi ti kha kan thei a cun tarimna tui Republican pawl in an policy cu mi fra pawl kha tangka tampi hnakin train how to fish mu nga kai dan kha kan zir ding timi policy tarimna tui Hillary Clinton a sim vek kan nih pawl hi basket of deplorable pawl ah kan tel thluh tinak si mu low income fra pawl kha cumi khi elite class timi le tui cu war ral ummi cu elite class pawl le tui Republican le Clinton thu si lo an ti. Tua fanga American policy tu 16 i hrilawngnak cu America elite class million top pawl le the grassroots level minung pawl dawaknak phun in tu hi feh thlang mi si movement hi mo. Tui Republican hmana million tampi in Donald Trump an duh lo. Tui establishment pawl politician pawl an duh lo. Cu tikah khi Wall Street Journal million pawl khan himi hi ani Hillary Clinton cun tui policy Democratic policy cia hna ka tampi a piang le um lo ding. Republican Donald Trump sila cu a thleng dingmi cu tui racial discrimination ah tu nan phangmi pawl hi kan pha kan sim theimi cu Obama san chungah hin midum le mirang thaunak tam bik sawn sin kei a sang sinsin mo president si lai cuna cun himi hi ṭih tuk in cun kei cu ka ruat lem lo i pakhat a thupi canmi cu tui America ram ah tui elite class top percent minung malte 1% pawl hin economic ah siseh politics ah seh anmah kut chung an retmi kha hi cu sek of cu a ṭha ti khalam zong i vun sim a si le maw kha kha ti ding cu kan hrang um in ka ruat lem lo maw. Okay, kha kan lawm si ahcun kha kha refugee le immigrant policy cu a donghnak si lai i a dang policy dang pakhat Supreme Court le biaknak kong hihi dulaimi nih kan buai ngaimi pakhat thil a si. Zeicahtiah cun atu ah Supreme Court ah hin judge pakua um ding si. Minung pakhat naite ah a thi ruangah atu hi minung pariat lawng si. Minung pakhat hi President Obama nih hihi nominate a tuah ding si nain a tuah nain Congress nih House nih an block caah atu hi an vei kho rih lo. A fiangmi cu atu a tlingmi nih hin Atu ah Supreme Court i judge pakhat lawng hmanh si loin pahnih pathum zong kha cun atu i a ṭuan liomi hi kum 70 80 zong si cang caah a um khomi cu Supreme Court judge hi pakhat maw silo pahnih maw pathum hmanh kha president nih nominate tuah khawhmi si. Cu a tuah tikah thil tampi aa thleng kho. Kan thei bantukin hika hin cun liberal le conservative kan um. Khakha an dirhmun si caah cu kong ah cun hika hmun ah hodah hi kong ah chim hmasa cem lai hika siam ah biaksan them ka hal ta lai i Supreme Court ah hin thleng so zeitindah kan biaknak tiang kan sining dirhmun tiang ah zeidah a thleng kho mi timi kong kan van hmuh ning te hi kong ah biachimnak kan van pek hmasa lai. Vai, anu anu a chim ka duh nan. Na duh si midang pakhat. Adang adang ne discussion to ta. Sia cun kima pa khat tu kha ready mo baya Supreme Court kong. Silo ai kha Salai Lai Ram Thang. Salai Ram Thang nih Supreme Court kong le judge kong kha van chim sa lai. Salai Lai Ram Thang. Ah, kai nuam tuk mah kong hi chim ka duh bik mi si. Ah, same sex marriage marriage kong ah khan ah Supreme Court ah minung pakua an um i Anthony Kennedy kha Ronald Reagan nih conservative a si a ti i a rak khanhmi si. Asinain Anthony Kennedy hi conservative a si nain liberal liberal ai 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 thui chel Republican ai thui chel dirhmun a nei lo. Mah ruangah khan same sex marriage kha Supreme Court Justice Kennedy ruangah kan rak sunghmi si. Le mah khawh khan US ram pumpi paruk piin legal in an van tuah tikah zeidah hong cang ti si ahcun mah same sex marriage vei pawl nih khan zeidah an tuah ti si ahcun a che a che bakery ah siseh cun sidawr ah siseh cucun piahtana um poah ah khan Supreme Court ah taza na cuai tikah khan a chuak zeidah si ti ahcun Khrihfa mi le Khrihfa si lomi a bianabia ah wedding party an tuah tikah khan wedding cake an va cah Khrihfa dawr ah Khrihfa mi nih khan same sex marriage mi cu an pom lo ka Supreme Court ah phan kha bantuk a phan tikah khan zeidah a cang ti ahcun Supreme Court ah khan liberal an tam deuh sisi ahcun liberal duhning khan Supreme Court ah khan bia an chah lengmang. Cucaah cun Supreme Court hi kan Khrihfa mi kan caah a biapi tuk. Tuten thimnak hi President caah President sawsawh lawng si loin Supreme Court Khrihfa mi hna nih kan zumhnak kan dirkamhnak ding caah a biapi bikmi hmunhma si timi kha tuten thimnak ah hin a biapi tukmi si timi kan philh lo ding ah van chim ta duak ka duhmi si. Okay ka ka lawm sia cun hika hin ka ṭha ding kho in salai van va ṭhakam te lai. Oh, ka lawm e. Supreme Court Justice pakua khi a biapi tuk ngai a hmaan ko. Asinain kan zoh tikah mirin om tak Supreme Court Justice pakhat ni thei cu ngaihtuahnak fim tak an nei. Mi mai mai an ni lo ti khe kan hriat a ngai a. Tuten puai a puai nge ti ai ma in. 1973 ah Roe versus Wade maw Roe v Wade nau hmehthlak le hmehthlak lo Supreme Court in ro an rel a. Khalai ah nau hmetthlak thei ani maw titu pathum kha President Richard Nixon a Republican conservative in a puai an ni tlat ani. Chu vangin thil reng reng hi khati khan en a tha. A dik khop mai le lam ban chun tuna Antonio Scalia April thla borala tuna appoint theih lo ania. Tuna hian Supreme Court pariat zinga buaina lo om sela tuna president in thlang pawh hi buai sela pali pali nan buai dawn ani maw. Mahse an la appoint thei lo. Chuan pathum hi tar kum 80 chuang tawh i tun president term chunga i boral emaw i pension la tawh tur bang tur an awm a. Chuvang tun tum president thlan hi a pawimawh em em a ni. Amaherawhchu a process kan hriat angin president in a nominate a, senate in approve a ni. Chumi hnuah chauh thil senate in approve a ngai a. Chuvangin a process a kal chuan thil tha ni mai ang. Hlauhthawn lutuk tur awmin ka hre lo. Kei chuan kan justice ho pakua khi mi dik mi fel ah ka pawm a, an sia le tha hriat nain. Chuan tuna same sex marriage kan tih te pawh kha khami justice pakua in an rorel kha chu ni mahse state 25 in an pawm to lawm mipui in maw. Chu chu an en a. Supreme Court chuan a hei hi constitution a kalh lo ve an ti kha ni mai a. Chuvangin mipui rorelna na kal a ni mai tiin ka hmu. Chuvangin hlauhthawn vak tur a awm lovang. Okay, kha sia cun Salai Van Thakam. Hi zawn te hi chim ka duh ngai ve mi si caah tlawmpal te zong ka rau deuh kho men i. Justice Ginsburg le Kennedy le Sotomayor hi Ginsburg hi 83 si. Kennedy hi 80 si i Sotomayor hi 78 si. Anmah pathum hi a fiang ngai ko mi cu atu next president ah ai din ding min si. An dam ko ahcun atu Scalia nih ah lawng i atu next president nih hin a duh zong duh lo zong ah pali appoint tuahnak nawl a nei. Pali appoint tuahnak nawl nei i cu nih cun zeitiang dah a hei kal khawh cun kum 30 kum 40 tiang American hi a hruai khawh dingmi si. Kha ca vei ngai te tiah ka ruat. Le amak ngaimi cu hi justice kong han ruang dah American mipi zong bia kan i lengmang ti hi constitution khi tha tein interpret tuah ding an si annih cu defend tuah ding an si natein interpret an tuah ning khan i palh lengmang a an i dang lengmang. Liberal judge nih hin constitution cu living organism si tiah an ti, a nungmi si tiah an ti, chan dawi in kan leih la tiah an ti. Natein vei pawl nih conservative pawl nih cun a si lo, kan founding father pawl nih an rak timh ning tein kan leih la ti si. Le kha ca hi zawn pan hi ahin a fiang ngai kum cu a zan thumnak debate in tuah zong ah khan Trump nih a timi ahcun kei cu conservative atu zong minung pahhlei khat a thim cang hna i conservative ngaingai in si. Nabal tein Hillary Clinton zong ka uar ngai nak cu fiang te a chim ngammi cu Roe versus Wade kha constitution kha a defend mi ka chiah lai tiah a ti. Tucun gay marriage zong hi a defend mi ka chiah lai tiah a ti. Kha khan i thim ding kan si ko lo ti kha ka ruahter ngai. I pakhat kan i thim si siah cun kum 40 kum 50 chung kanmah cu kan va thi ti men natin kan tefa le hna nih hin nu le nu pa le pa umnak hi normal ah an ruat te lai. Khakha cu ṭihnung ngai tiah ka ruat. Nau thah zong he kal normal an ruat te lai ṭihnung ngai tiah ka ruat. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu gay marriage minung panga pali nih vei ah biakhiahnak an tuahmi khi a hmaan lomi dawkaw si cu taktak ti ahcun amendment a kal dingmi process si. Minung panga pali nih marriage timi kha redefine a thar tuahnak nawl nei bak lo. A dangdang thongkhat a sawmnga le kum sarih mei ma thla ni ruk ah minak pawl cu minung an si lo tiah minung pasarih pahnih nih an rak khiah bal e. Kha dih hnu tu ah kha zong ah khan minak zeimawzat zong minung hmanh a ruat lo property pakhat cu an rak ruah.